Maringphāda leikhala Jubilee? Kupnanai chieina response mathāmamānda leiku. Chieina arui ringphāya jiakhava, otsak eina sā chitheihaosei. Firstly, nawui right shong kapam pa chili Happy Jubilee, laga khaniyali nawui left pa chili Happy Jubilee da handshake sāngarok sāsi jo. Handshake sāsiya, yangngaroksiya, mili mayangla apāngli. Okay, jo, ningshihaira nathumli. Aruiva thākha arui ngashunwui zatda kaji hi ngarān ngayei ina kashikha pāshokmiga. Thanmi hi ina sāpapamra, kala choir seat ishi Russia pāshina khuimeira. Haokaphok laali KKL number 151. Haokaphok seihā, Chairperson BWS Phungyar Green Hills Baptist Church. Exhortation, Sochan Shimray. Masot laa kathum leida lei. Khare sāda Yorla Shungrei Baptist Church wui, Shungreiwui Yorla. Kakhaniyali BWS Phungyar Baptist Church, kala kakathumali Shungrei again Yorlawui eina leipapamda lei. Kala chiwui thili ishiwui masotlaa kupchang kahaiwui thili pastor li atam mira, pastor na awui atam chi khuimira. Awui chi kupsang kahai thili souvenir eina history release sāmi hi Thessalonica Athari, former secretary PWS, kala khangachang laali KKL 532, Khangachang Seihā, chairperson PWS Krihang Baptist Church. Hi arui ngashun zatvāki kaji ngarān ngayeinei. Chieina arui program hi haophokpaimei khavai saikorana khayākashi eina ngasoda KKL number 151 hi samkaphang eina ngasoda nganingkāmiserlu, choir pāshina thānmiranu. Prohona kharāwui tekhamatei imikna thei. Mikumo lan kazip kahai chi ameina pheinaisai. Ishāmeina wunkhali rikhān thāda ngasheirāda, narkahai chihomi. Ishāmeina tengko shākha kuinam khami chithei. Athumna ngazin shong ishāmeiwui hanphut akha sāi. Thaomei shārda awui khamashung khamarong matui chi ina theikhuipaiya. Kashuirak taluk khongda khipālikha mahokkai. Awui chān khangazekli maisā eina ngachingkhuira. He iwui manglā ishāmeili thāda ngahānlu. Ringkaphā samphangra. Awon thāda, awon khawon thāda Proholi okathuili pharai. Mikumoli tharngasakkida ameina thimiya. Ithumnala ameina kathi thāda thihailaga, kathara mi sāsa. Khanganing hina Vareli sokhami pose. Shungri Baptist Church phāshok khamiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, nali kachangkhat ningshiya. Aja zimiksho Shungri Baptist Women Society wui 75 kakashunga Platinum Jubilee Varivara, ithum saikorali nana samphang ngasakta Varivara nali ningkashila masotla midalei kho. Varivara, hikathā phākhamataiya Varivara atam hi Varivara honhonlaga thuikahai, mawon sāthuikahai mi kachungkhala leilākda leira. Kala Varivara aja zimiksho, nawui kathara church li Varivara, nali khorum khavai, nali seihā sāngailākdala, bed li khanangda kazāda khalei mi kachungkhala leisālākra. Athumwui tungli nawui ngarai kachā sokhami chi tāshungmilāklu. Kala Varivara Shungri Baptist Church Women Society wui Platinum Jubilee khamayon hi eina Varivara, Shungri Baptist Women Society wui suitā kahai mangasāla kha Varivara nana lanlei kachungkha ngarumkasanga kala manglārin, phasārin khanani reikasanga Women Society ngasāngasakmilāklu da khangazanna narao ina seihā sāya. Kala Varivara arui ngashun sāvākida khalei program hi Varivara napāngli horsangda lei kho. Program li sharuk khuikida khalei mi saikorawui tunglila nawui Manglā Katharana shichinmida Varivara, program hi manglā kachungkha huikakhuiya samkaphanga program akhala ngasāngasakmilāklu da morei phunglala phungkhamataiva narao ina Nareikhavai ming singda seihā kasāna. Nawui ming china atam kachida tekhamatei khuingasakchingranu. Amen. Ningshilāk haira, seihā sāmile. Aruiva ithumna exhortation hi Sochan Shimreiwui eina marāchaoranglaga ali khangachon sāda, Hanphut laa eina Khokharum laawui eina masāluila, Yorlaa pashu special number khani leida khalei chi arui akha kākhuimihaoranu. Chieina Yorlaa pashina hi sākakup ngashida Sochan Shimreina awui atam khuimihaoranu. Reilāk eina aja zimiksho hili rāzangkahai nathum saikorali Varewui sokhami sāranu. Ishina laa sāsangki kaji hi Meitei laa eina sāsanghaora jiva. Ishi hi hāngsa jiakhava, Chandelwui eina kharā sāhaida, church hi ngatei ngateida kasāhaida, Tangkhul tui eina tamki kaji kateokha chothaida ishi hi thāda phone li tamkakhuilāka. Ishi hi laga khangachamla vātda leira. Chiva ani khani hi, ani hi sāngainaida, laa sāsa da kahāng chi, i chi masātheila angkai machisei chi, thāda khipāna theimi khamoi mahāngrarmada, khanaowa, naodava hikathā atam masamphangni kajiva aja opportunity hi, hikathā khamathā zimiksho hi khuilaga sāki da ithum hi ningkahaina, khayon leisālala pheomilu, ishi hi, ishāni, ishi ithum aya gariliva tamkazakzakla rākahaina ishi hi. Arui Wangjing kakashung einava yang lumlaolāk eina sākahaina ishi kathum hi. Laga shangshak ishi anina shangshakWui kaphung kachili yang akhashi practice sāluisa da hāng chi. Chila ishāni ini khaniva kui nganinglaga masāngailui chi. Kachangkhava aja laa hi ayao welcome service li sāsi jam thānaki jina. Zangkha welcome service wui laana, thālala pheomilu, ishi hi sāngainaida, thāda ungzang kahaida hikathā atam hi masamphangluimara chiwui vang, thāda sāhaoki, khangui leisālala pheomilu chi hi hāngngaiya, sākathei leisāakhava ithum ngarumda sāngarumsa chi hi request sāna. Khristawui mingli rāzangkahaiya saikorali Jubilee wui ringkaphā salam sāluishitda leiya. Ringphā kachangkhatta, hikathā aman kasaka, hikathā kahaka nitrei hili ngazanlāklala church wui ava kasāda leida khalei ilila atam samphang khangasak khami chiwui vang, ajawui kathānabing, women wui kathānabing, planning wui kathānabingli rimeikapta ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Program li zangda khalei aming chieina rānganingda khaleipa hi ngateihaisālala, thāda chili mayangmila hiwui church wui ava akhana chiwui vang eina thāda nathumnala pheomilaga kashakha ithum Varivarāwui tui chieina akha khanimangla matailāk eina aja church wui naongalāvabing, society hiwui chonnaongarābing, ayarli pānthui kahaiyabingli tuikhur akha khanimangla Varivarāwui tui eina hāngchiphun khangai, hāngsangmi khangai chi shilāk eina hithāda atam khuikhavai sākei. Katot sisi eina sākakhui sāhaoda, Bible tui kachungkhala, tui khamathāthā kachungkhala khangarān atam masamphangmanei kha chithālala, i hila iramwui vangva, ishāva ishāvā ramwui vangva yorla akha ngasāya. Aja April liva ila yorla akha ngasālaga iwui avaramli hanungra yang, chieina yorla akha kasāwui, thāda ina experience sākahai chieina ngasolaga, aja iwui naongalāva sāda khalei, kala society hiwui achonva ngarā, aniva ngarā, kala katuiva ngarā sāda khalei, ayarli shumpān thuikahai nathumbingli hithāda hāngngaiya. Varivarāwui tuili hithāda hānga. Ina portion kathum pāshoklaga hiwui eina thāda ina nathumli ava kasāda, nathumwui kazatpam kachivali sāngasak khangai, phaningung ngasak khangai chi hithāda hāngngaiya. Khare sāda First Peter chapter 3 wui verses 1 to 6 chi ithumna hunkha pāngarumsa. Atam zanglala Varivarāwui tuina hithāda pāshoka. Hithāda sāda preiva ngarā nathum khalatta gaharali hamsanglu. Chieina athum kaikhana Vare tui hi mashitsangsālala, nathumwui acham aramna athumli yuikhuida shitsang ngasakakha, nathumna tuikhur akha hāngluikhavai maleiluimana. Kaje nathumwui acham aram chi kayākha tharkhala, kala khayāshingaikhala da athumna theira. Nathumwui sam hakkharikda kasā, ngachān sāri kasā, kala khamathā kashan kachon khangavai chithāda, akormangli khamathā, mathākhavai masāalu, kha Varewui miktāli aman kasaka, tākui kahai, kala khanima ningai, mashimānkapai eina wuklungwui khangathuma mi sāthulu. Achālakhawui shitkasanga shanaobingna Vareli chihānda gahara ngarāli hamsanglaga athum khalatta mathāngasaka. Sarahna chithāda sāi, gaharali, gahara Abrahamwui kahāng nganai kala ali iwui amei da hoi. Hi Varivarāwui tuina yang. Ina kakhalat chi mahāngluimara, ithumwui tuili mathālāk eina ithumna pākatā eina haptāpaiser kajina yang. Kha ina hili khuilaga shupkhuilaga hāngkhangaiva, ithum shanaobing khararchan akha hāngra ke. Hithāda ithum quarterly meeting akha sālaga quarterly khararchan rāsāpam yang ishi zingshowui khikhala kasā atamli ne. Chieina chili thāda mibing chi thāda ithum meisum katongkha thāda meisum pamngaroklaga chili hānga. Mi akhana hithāda hānga. Ngalā khuiakha Raphei ngalā, ila Rapheiwui ngalāna yang, Raphei ngalā khuilu da hānga yang mi akhana. Khiwuivang khala jiakha Tangkhulli Vareshi sāda khalei hi, Rapheina kachangkhat Vareshi sāda lei da hānga. Chieina akhana ngahānka jina. Ai, Raphei pashiva ning mapeimana. Thāda chukkhamaja maleila, mi kaina kathei khanā eina kashā ngasolaga, thāda kathā to, fu kakhong thāda khong kachuptāmei da, chi iwui miktāli ithum katonga pamlaga chithāda hānga yang. China khi theikhuingasakra jiakha, Kharepana hāngda khalei, ana theikahaiya Rupheiwui, ithāda ishi Ruphei sāhaoda iwui, chithāda hānghaoka yang, ana theikahaiya atungshongwui ngalā chi, Varivarali katheiya kala khangacheeya shanao khangasāwui vangna yang. Anina hāngda khalei shanao khani chi, preiva khani chi, atungwui ngalā thuithuiya. Hina theikhangasakpava, aja ishi Shungriwui naongalāvabing yang. Ili rarkhamei kachungkhala zanghaira, ili nganuikhamei kachungkhala zangda leifui yang. Chi ayur khani chili nathumnala, Shungriwui zak chi chithāda khani eina phungzatda khaleina yang. Anina hāngda khalei chi manguilākmana yang. Chi ngaraichaida aja Shungriwui mai chi, Shungriwui azak chi nathumna phunglaga apam apamli zatda khaleina, angayāwui kasatsangmi kahaiya ojāna kahāng thāda. Shimkhur hiwui kala Shungriwui church wui khawui ambassador akha sālaga apam Tangkhul kaphung tunglila pai, tampaklila pai, yurchatli phukasang kachungkha yola kachungkhala zangda lei yang. Nathumna chi Shungri hi kala zingshonao hi, zingsho ngalā khuilu, o Shungri ngalā khuilu da hāngkhangasaka shanao china ngasāda lei ka, chika akhapa kakhanena hāngda khalei, chikathā shanao ngasāda leikhala yang, chi ithum saikora chi mamalai ngasakngaimana. Chieina ithumna arui pāda kahai chili, akhamang shupkhuika yang, chili Sarahwui khararchan, Old Testament ithumna pā theiser kahai, pāser kahaina yang. Kha a hi kachikathā khalei chiakha hili shilāk eina shitkasangva yang, gaharali khayā shikatheiva shanao akhana kajina yang. Ithumwui mirinli kala nathumwui arui Shungriwui yola sāda zatda khaleiya, nathumna hikathā shanao chi ngasāngasakngaiya da, ava akha sālaga ina chi hāngchiphunngai. Kakhaneli Acts chapter 9, verses 32 to 43, chākshida pāngarumluishitsa. Otsak kapi kasang chiko, 32 wui eina haophoklaga ithum pātāngarumluishitsa. Okay, katonga mapāluikha ina kha hili shupkhuihaowa khararchan chi shimmei kha yang. Hili Tabitha kaho shanao akhawui khararchan samphanga yang. Greek tui eina Dorcas la hoi da samphangda lei. Joppa apamwui shanaona da hānga yang. A hi kachikathā shanao khala kaji atam chitharan, verse 36 li hithāda kapihai. Ana kaphā ot kala ngachon khami ot kachungkha sāya da kapisanghaida lei yang. Kala chiwui azing chi pātālui chieina a hi thikahaiwui khararchan samphanga. A thikahai eina ana ramei vāhongnao kacham khangaibingli ngachonmi kahai, kashan kachon, a hi kashan kachon kakhopa mi shanaona da hānga yang. Ana khopkhuilaga, awui apāng eina khopkhuilaga, ngachonmi kahaiya rameinao vāhongnao, ringkashi saikora kacham khangaibing saikorali sāmi kahai chi athumna athumwui kachon, kashan kachon chi singlaga awui kathi nguntung chili chappai da hānga yang. Hiwui khararchan Dorcas kathā shanao chi ithum ngasākhavai ngasāsa. Ithumna kazat pam kala nathumna kazat pam kachida, ramei vāhongnaobingna chihānkhavai shanao akha chi ithum ngasāsa. Chieina kakathumali Ruthwui khararchan ithumna shāshonna yang. Ruth chapter 1 wui chili ithumna kapā atam chitharan hithāda kapihaida leiya, chiva ina kateokha phaptākhavai pāmika. 15 chili 1 wui, chapter 1 wui verses 15, 16 chili pātāsa. Yanglu, namuiva naramli, kala naram kameoli latunghaira, nala awui thi shuungulu, da kahāng eina Ruthna, nali nothālaga ili ungulu kaji tui mahāngmilu. Nawui khavā pamli ila vāra, nawui kapam pamli ila pamra. Nawui mi iwui mi sāra, nawui Vare iwui Vare sāra. Na kathi pamli ila thira, ilila chili chifura. Mathiranglakha eina tangda ina nali horhaiakha Prohona theiranu. Ruth eina Naomiwui khararchan, Naomiwui arihāva khaniwui khararchan ithumna chi pākha samphanga yang. Arihāva akhava Khaniniwui gaharat thihaowa da ithumna Bible chili samphanga yang. Chieina anivana gaharat thithuithuihaoda, ichichāwui ava avā ichāwui ramli ichāwui kameo chili hanunghaolu da kahāng tuina yang. Kha akatuiva panava hanunghaira awui ava avāwuili awui yur jat ngateihaoda. Kha Ruthna khi hāngkhala jiakha ithumna arui mathingrik eina pāshokhaira yang. Ithum Ruth kathā, ani mainaoniwui preiva arihava khani chiwui ngachaili ithum Ruth kathā, arihava chi ngasākhavai sāsa, atam mazangkhavai ina kachungkha thāda mapheivaluike. Hili Ruthna hāngda khalei, nawui Vare, iwui Vare sāra, nawui mi, iwui mi sāra kaji hili kateokhamanglala ina hithāda pharon khuilaga hāngngaiya. Ithum shimkhur akhawui eina shimkhur khangatei akhali vākazangwui kachot kachungkha leiya. Ithum saikorana experience sāda leiya yang. Ringkaphāli vāzanglapaiya, ringkashili vāzanglapaiya. Kachamli vāzanglapaiya, kashāngli kathema shimkhurli vāzanglapaiya, khangazan shimkhurli vāzanglapaiya yang. Apong ngatei ngateiteidali ithum shanaobingwui cross chi kachungkha leiya. Kha mamalailākla phaningung ngasak khangai pava, Ruth thāda, iwui anivana, yur jat khangateiwui mina machihaila, kha ili pharākakhui ava chi maningsālala, ara i nawuina, nawui ngasāra, iwui Vare chi nawui Vare ngasāra, nawui mi chi iwui mi ngasāra da kahāng Ruth kathā chi ngasā ngasakngai. Ina hili tui akha thāda iwui mirinli aja rāshungda hina pangshap akha ngasālaga ringngasakda khaleiya tui akha akainao akha hāngsang pharonngai yang. Ina shak, thāda ina shakzā thangon ishāvāna romsangmi kahai tui khur akha leiya. Khi hāngkhala jiakha, i zingkum makatā phangā kashung nainai kaji, thāda 25 birthday chi mayon nainai kaji atamli shakzāya yang. Then ishāvāna khi hāngkhala jiakha, zingkum makatā phangā nashāva iniwui naongalāva sāhaira. Kha Varivarana lumashanmida okpai akha, zingkum hangmati hangphangā hangtharuk nawui kathi phaodawui, ava avā sāki kajiva nashāna nashāwo kho da hāngsanga yang. Atam chitharanva kasak kachungkha maphaningsāmana. Kha mirin chi thāda, shimkhur khaniwui, kala ina atungshongwui mi sāhao, zingsho shongli kharā sāhaoda, thāda ithumwui chān hānra hānrapai, otsak katongli kachungkha khetnai yang ngatei. Thāda kateowa ot, ithumna kashai, thangthangli kashai kashakwui ot eina tangda lang ngatei yang. Ishi atungshongwui miva, ithumli nganuira khavai nashāva ishāvāna nganao kathakla hi, thei hanshi alu eina nganao kai yang. Hishongli phara chieina, maimu hangkorpai eina rāngachei kahaina. Da mirinli thāda chishong mashairang kasā chi arui hishong chi rākhangacheiwui kasak chi example na yang. Chieina tangda lila sakkhuiya ithum shanaobing yang, chi adjust vāsāki chi. Chithāda ning phaning, otsak asak avat katong ngateihaoda ithumna ram khangatei, shimkhur khangateili adjust vākasā chi kachungkhala chotpam pamma yang, nathumla chikathā face sāserda leira. Kha arui hāngkahai chithāda, ithumli pharākakhui ava avā chiva, athang hili aya hāngmihaira i, mashainava masamphangrangai ani chi rālāk eina yola sālaga hanungda khalei yang. Ana ram hiwui naongalāva sālaga okathui chiva zingkum thumrā shikhawui chāng mangai yang. Kha achiva ana mi khangateiwui naongalāva sāda church wui member sāda kala khawui richumnao sāda vāpānthui kahai chiva zingkum hangphangā langhaira yang. Hi mamalai ngasakngaimana, Varivarana ithumlila nathumlila somida lei, somida ithum chithāda awui thāda kachungkha okpaira. Ava avāli ngayur kapam kala church hili otsak kharum hiva hun khamanga yang. Kha mirin peitawui ava avā sāki kaji chiva, nana aja ani awo hoda khalei china yang. Chi mirin peitawui ava avāna da. Ruthna Naomili machiho kharar, ava avāli henmeida anivali leishi kashap thāda, ithum kala hili ungzangda khalei iwui naongalāva, yolabing saikoralila chi mamalai ngasakngaimana. Hithāda eina pamda khalei avā avābingli malaihaolu kaji maningmana yang. Kha nana avā avāli leishida khalei, nana church li shungli leishida khalei, kha ili leishida khalei chili hanmeitharda nana vāpan kahaiya Varivarana akai sāmida vāpan kahaiya apam chili, chiwui mibing chili, kala kha chili, church chili, kala ani awo chili, ava avā akha sāda khuilaga okthui ngasakngailāka. Ithumwui okathui shongva mother-in-law, father-in-laws yang. Kha ithum Vareshibing vangva in-laws maningmana, kha in Christ na kaji chi. Father in Christ, mother in Christ na kaji chi mamalaihaiasa kajipa chi hāngchiphunngai. Ishāvāna chithāda rom sangmi kahai tui china, kachot kachāng kharā atamlila, kala aja rāshungda china iwui pangshap akha sālaga, i hi kachangkhatva, iwui kachangkhat avā avā chi ara hina chang kaji hi, maringkaphā kachot kharā atamlila china nganing ngasakchinga yang, kongluilala latluida ngakarthui ngasaka, ning kakatat kachungkha rālala, chi phaningunglaga nganing kashap chi samphang ngasaka da nathumlila chi hāngchiphunngai. Chieina khanaowa sāda Varivarawui tui chi hithāda akha hāngchiphunluishitngaiya. Chānsam kapi kasang 31wui tuichāng 29. Proverbs 31 wui 29 chi hithāda phaningung ngasakngai, atam kachida hi mamalaila phaningching ngasakngaiya. Shanao kachungkha khamathā ot sāi, kha nawui mathāmeikapa. Aja nathumna zatda khalei nathumwui shimkhur, ram, shang khangatei church chili shanao kachungkha ayarwui eina pharālaga rāpamda leira, ringrumda leira. Kha chiwui ngachaili shungli ngalāna mathāmeikapai, kala phāmeikapai kaji chi hāngngasakngaiya. Chi mamalai ngasakngailākmana yang, hili akhala khararchanao akhala phaningungluishitda hāngluishitke. Iramli achālakhawui thotli, thāda kha akhali hithāda yola vāsā kajina. Laga anipa hi kathākha rāraira yang, achālakhawui thotwui mina. A kathākha chi step mother akha sālaga vāpama. Kha awui otsak chi ava kachanga pa chili, ava katui sālaga khavā pa china mathāmeikhar kahai. Chiwui vang eina naongarābing chinala hi iwui step mother na da makhuila ava kachangli leikashi thāda leishi yang. Kala awui shimkhur chi, avāvali naongarābing china free masāmeila ava pali, ava china mapharākhui sāla ali free sāmeilaga naongarābing chi ali ava kachanga thāda khuithui kahaina yang. Chieina ram chiwui mibingna kathākhala jiakha, ngalā khuiakha aram ngalā chi khuilu da kathāda khararchan chi aramna chithāda sāvaiya. Ngarai kachā khalila, kha akhali, iram thāda shimlak chunghaoda apam khangatei akhali phasangluishit kajina yang. Chiwui ram china kathākhala jiakha, ngalā khuirala aram ngalā chi makhuilāklu. Khipālikha makhuingasaklu, khani marāzangngasakluipaimara kho da matuiya chi. Chi ithum shanao sārna yang, nawui, nana, nawui shimkhur, nawui church, nawui khawui otsak chi phungzatda khaleina. Da chikathā aja rāshungda ringphāya. Ishina hili rāpamhailaga, aja rāshungda yolabingwui eina hithāda hithāwui chi awui shimkhur chi hithāi kaji cha kashipao akha eina tangda mashāranga yang. Chiwui vang ringphāya, kala church nala kachāng kachidala seihā sāmi pampamma, mi avavawui aming singda seihā masāmiralala, yolabingwui vangda seihā sāmi pampamma, khiwui vang khala jiakha, nathumwui vangmang, yolabing, nathumwui shimkhurbing vangmang maningla, nathumna shungriwui church wui mai phungzatda leihaoda, nathumna chili mathāda kasā chi ithumna hili ringphāya. Nathumna chili chakshida kasā chi ithum hili maishi pampamma yang. Chiwui vang eina ithum se, khikha eina mangachonralala, church na seihā sāmi phungra da kachāng kachidava seihā sāmi yang. Da mamalai ngasakngaimana. Kachungkhala lei pampam sāra yang kha matailāk eina thāda iwui theikakhui lung chili, arui hāngkahaiya, shanao kathum chiwui acham aram chi ithum shikhuilaga khanao eina tangda chithāda ringkhavai sāsai kaji hi church wui ava akha sāda hunkhamanglala hāngsangkhangaina, ningshira. Amen. Oh, ningshilāk haira. Arui masot laa sāmi, yorlabing garili tamla lamthāna sāmihaira. Ningshinaiya. Kala arui exhortation, Sochan Shimray, ishi local pastor wui hanina, ashibana, ana mathālāk eina aruirui shokda khalei hi context li ngaheolaga ithumli kachungkha tammihaira. Shākhui nganākhui himang eina mavaila, kha khamathā shong, kachichā ramli hanung tharan, pheikar akhamangla ngachei kasang Jubilee hili kharā eina, pheikar akhamangla ngachei sanglaga ramnao, shangnaona Jubilee rākazang eina ngacheihaira kaji good vibes chi, khamathā khararchan chi, shākhui ngaroklaga okthui khavai, ithum mirin hi khamathā shong katom ngaroklaga okthuisa kaji hi hāngngaiya. Ojā Shia, Sochan Shimraylila, Ojā Shia Apreivālila ningshilāk haira. Nana nawui kashap kashikha katot sisi thāda, kashikhawui alungli adjustment masākapaiwui vang eina ali adjust kasā atam tharanli, ana khalan kahai maleila, mathān tutup eina mayākhami chiwui vang ningshilāk haira. Varena somida mirin okpaida khamathā shimkhur semkāda, khamathā shimkhur akhawui preiva ngasāda mibing ramnao shimkhurna shikhuipai, tamkhuipai, preiva akha ngasāranu. Aruiva ithumna masot laa nganārumluishitsa, PWS wui Pungye Baptist Church pāshina atam rākhuimiranu, ashi kakup eina ngashida presentation hi convener na atam rākhuimiluiranu. Chiwui thili masot laa leiluishitda ithumna mathang mathang nganāta khavai sāsa. Arui masot laa Pungye Baptist Church pāshili atam mile. Kachria kapungwui Ningshiya ningshina, ningshida ina karakha, vāshungra Proho nana thei. Thāda mirin chika, da hāngsangmida pamli, khuimilu masot khon hiya, i ningshina. Presentation wui atam kashina kakhuiluihaoke. Aruiwui, ishiwui exhortation li matuisangmi kahai ishiwui leikashiya Ojāni Sochan Shimray, nali pāngrana kasāngai leiye, Ojānina hivākli kharāmiranu. Chili ngasunlaga, thāda atam hi khuilākhaoke, ishiwui History Committee khareli Luihorla Athari, kakhaneli Ungden Athari, kakathumali Vathingla Hungyo, nashi kathumna rāda leiakhava hivā kakāmilu. Hiwui eina yangshānta akhava theida leiye, ishi Achon Vathingla. Ningshinaire, arui khani chiva marāda leimane, ara mangaranmi khavai sāke. Chieina hili ishiwui donors wui hili teomeikha mingai, donors hi akhum chiko eina hithāda khaishok chine ishina. O chi nana hipa hi khangkhuimilu, hipa hi khangkhuimilu da athumli kachiham atam chitharan chili athumna mathān thupthup eina sākhami chiwui vang, sāmikahaibingwui aming list chila hithāda pātāmingaiye, khareli Yuringla Hungyo, History and Souvenir hi ana achiwui History and Souvenir hi ana shokmi chine. Kakhaneli Vinoni Chithung ana ishiwui memory stone chi ana shokmiye. Kakathumali Shinmila Athari decoration hiwui yanglaga mathāngasakda khalei shimlung kayāng hi ana shokkhamine. Khamateli Wonthimla Chithung program hi print kasāli shokkhamine. Khamateli Sochanphi Machiri, kaphangāli Alice Machiri, ashi Chonaoni ashi kathum hina shokkhami kasāne program wui hi. Chieina shinili Ningreisung Hungyo hina cup awui ana chi shokmiye, ashi mi kathumna shokmiye, Shansingla Chithung, kachikoli Rebecca Hungyo da athumbing hina ot ishina mashokkharar atam chitharan chili financially athumna ithumli support sāmilaga aja hi ithumwui ngarān ngayei hi mapung phākhangasakne. Chieina nathumbing chili aming avava eina hokatā atam chitharan chili makasā akha shimkhurbing chinala ngarānkhuimi khavai nathumli hithāda pongaiye. Khare sāda Yuringla Hungyo. Yuringla Hungyo. Kakhaneli, atam mazangkhavai, Vinoni Chithung. Vinonina maleimani chilila shimkhurbingna ngarānkhuimi khavai. Chieina ina amingbing hi hāngtāmi mamānke, Malaya Peshine, Shinmeila Athari, Wontimla Chithung, Alice Machiri, Sochanpi Machiri, Ningreisung Hungyo, Shansingla Chithung, Rebecca Hungyo. Ningreisungwui shimkhurna pamda leiakha, Ningreisungwui shimkhurna. Rebeccawui shimkhurna. Ningreisung. Chieina hili ishiwui, achiwui choir director sāmida khalei Mrs. Pilangam Russia, Baptist Church Choir Director li, ishiwui former choir director akhana nali leikashiwui azak chitheingaida leiya, nali nawui thānda khalei chi yangakha ningyāng ungnaokida, nali atheilo shaivailo da envelope hili mihaida leiya. Chieina hipa hi nawui vangna, kateibingwui vangva ashama minaoka ya, hipa hiva awui vang ko ya. Ningshihaira, presentation wui atam hi hina ngasāmaisāka. Ningshilāk haira, arui masotlaa, yorlaa pāshina atam khuimihaoranu, shungri yorlaa pāshina atam kakhuimihaoranu. Chiwui thichangli hi kuvaga exhortation hi yorlaabingli atam chikāmida lei. Mi kathumna atam khuimilu. Minute kathum thum. Chieina khare sāda Esther voluntarily rāhaira, khangateibingna khuingaida leiakha mi kathumli atam chikāmida lei. Iramnao maningla, khangatei delegate wui eina kharābing chi, ishina laa sāda leilakha, avāramli kha phaningungmilu. Kha ishina aya, ishi yālabing hi ngatei ngateida pamngarok haida, iya laa kasā chi kapai kacho maningmana. Board li exam thāda khalei thāya. Aruila khangatei pass masāranga. Kha asama laa kasāli nathum mathālāk eina nganāmilu. Laa hi leishinaya, mathālāk sāshi leishinara avāramwui vangna. Ya, zingkum kumda, zingkum kathā kharā chi, kaphung kaphā ngasāna kha avāram thāda theiya. Chiwui laana, thāda ishina mathālāk eina nganāmilu da laa hi masārangakha, leilāk eina. Ningshilāk haira, masot laina sāmikahai yorla nathumbingli. Kashikhawui alungli mathālāk eina tamkhuida sāmihaira. Aruiva exhortation hi yorlabingli atam chikamida lei. Minute kathum thum nathumna atamli yanglaga kha khuimilu, khare sāda Esther, ali atam mida lei. Mangāvak pamda khalei choir bing, laga shungri khuli pamda khalei member saikorali salam mida lei. Aja Jubilee hili ungmilu, yorlali, yorla katonga ungmilu, ungzangmilu da invite sālaga, ning sāzalāka, ringkaphāla ringphālāka, leikashila leishilāka, hāngdala makhuimana ringkaphā leikashi chi chang. I tui mathālāk einala mamatuitheimana. Kha chithālala iwui ningli phaningda khalei, chungchāda khalei chi i hānghaowa. Khuiwui eina yorla phuthuikahai ithumwui thot chira, aruinao ithumwui thikashur tarākha leida lei. Kha ithumwui thotwui eina ina thāda yanglaga, khuna church na rāmilu da ungzangmilu da invite kasāli maungzangngailāk kaji mila zangda leira chi ina chukkhumzali ina phaninga. Mamayāngaikhala ina phaningvālaga amingva mahāngkai, mapānkai kha, church li chikathā mamatuisangpaimana, matuisangpai kajila maphaningmilu, kaphā eina phaningmilu, ina kahānga chang. Khuli hithāda hoda khalei hi, church na hithāda homida khalei hi, ringkaphā ningkashang hai maleimana ya, leikashila leishilāka. Khuiwui, ramwui, church wui member na, yorlana changda leishilāk eina invite sāmilaga sāda maungkhangaikhala, khiwui vang eina maungzangkhangaikhala, ina kakhuipa, ina theikhuiva, khuli ramli cooperation mamikhangaina da khui, iwui ningli mamayāngaikhala, mamayāngaikhala nathum. Kazālakha, ringngālakha, upai makhaleibing chi upai maleimana. Kha ithumli mida khalei mirinli ngalāng kazār ho hiva chang, mathirangkahai tangda ngalāng kazār ho hi kakup mangavāmara, kakān mangavāmara, kha i sāphalungra, i vāphalungra kaji kaphaning hi, phaningkha vāshungka, vāpaika, sārarka, sāshapka da phaninga, iwui kaphaningli chang, chithāhaoka chili. Laga arui Jubilee li hānhāngmida khalei zākhavai mangkhavai sheba sālāk eina sāmida khalei, mei ngalemli siren ramit mittālaga zātham hāngmida khaleibingli ningkashi ina athumwui athei loshai khavai da, athum member kayākha khala da chi ina present sāmida lei. Last message li chi iwui experience kho, nathum mayāngai kha mamayāngai khala. Shim pānkahaibing chi pānhaira. Shim mapānla ngalāda khaleibing, kachichāwui yurli fuvāhai sālu, shim pānhai sālu. Aja ina dharma makhalei chirali zang, iwui ningli sāzahai, iwui wuklungli kaikhai, ikhananala masāphinrarmara, inaonala masāphinmirarmara, imangla wuklungli kazālaga iwui mirin thāda kuphaora. Khangatei yurli fukhavābingna kathāda phaningkhala, iwuili, ili chithāda sāzalāka. Chieina, nathumli ina mikhavai message va mikhangaiva, kachichāwui yurli phākhamei maleimana, kachichāwui yurli fuvā phalunglu, shim pān phalunglu hi iwui ina mikhangai message na hi. Church li chi matuisanga mamatuisangmana kaji, maringkaphā kapsak kashen makhuimilu, hithāda kazip hi masangkaphang vang eina chang, thāda matuisanghai kho. Ningshilāk haira. Pheopi, ana atam khuimihaoranu, awui thili Mingyaola. Mathang mathang atam rākhuimihaoranu. Rikapta Varivarāli ningshiya. Ayāva mi kachungkha thāda theilaga chiva kateonao mang theiya kathā kahai khala. Ngazanlāk kahaiya, i kathālila, hi kathā, kathara pulpit li nganinglaga, kashi tui. Kateonao mangla matuimilu da ishi Yolawui on behalf eina ili nganingda lei. Khayāshi pailāk kahaiya, church wui yaokahoma, Board of Deacon bing, kala rāzangda khaleiya, choir seat li pamda khaleiya, khayāshi paiya leishilāk kahai inaongarābing, ojāngarābing. Kala rākazip kahaiya iramwui rachumnaobing. Nathumwui mangāli, nathumwui chakmei theilaga, ringkaphā hāngkhavai maleimana. Phaninga ina, ithum hi 1970, 71, 72 li ngalā phālaga ringphālāk eina choir li pamlaga, ithumwui thot hi ngalānaowui chunglāka, kha yorannao malei chi. Chiwui vang eina ithum katonga hi kachi mameili khala chailaga, huthei vāser kahaina. Aja iram yorannaobing kachungda leisi chiva, iramlila huthuilapai da phaninga. Kha saikora chi Varivarāwui program na da khuiya. Chieina ringphālāka, i nganailāk eina huthuiya Sorbungli. Kathālala hikathā function makhalei atamliva, nganailāk sālala, avaramna, apāramna, avāramna da ithum pak mazatrarmana. Kha nathumna ithumli leishilāk eina Yola akhana da hokhami chiwui vang iwui ningli ringkaphā khamathān kachungkha phongshokda lei. Chieina, aruiva ithum hi Christian sāmamānlaga athei kashai atamna. Kha ishi Tangkhulva kaikazam haira. Kaikazam haira. Hashokmeiwui Bible chi yangsa hunnakha ithum. Kapharāwui atamli, ina thāda mapātālala, Hashokmei chapter 3, verses 1 to 8, chieina chili yangvālu. Thāda churkānwui atam ngavāmiya Varivarāna. Kala kapharāwui, kathiwui, lingkasangwui, kharkashokwui, laga thāda yorang ngalā phālaga, mature kasā atam, laga mikumo hi pharāhailaga kathi atam, laga mikumo hi khamanawui atam, kala kakai kakakwui atam, yuikashi yangkashiwui atam, khop kakhuiwui atam, chikathā ngavāsera hāshokmi, Bible na kahāng chi i thāda pālaga leishilāka. Chieina, ithum hi karangkha okthuira khala? Ithum hi karangkha okthuira khala? Ithum maokthui theilākla pamlaga, khi hāngsi, khi hāngda, Tangkhulwui kathembingla manganāshihaono. Athumna china hina da athumwui, ina chumeiya, nana nemmeiya, chikathāwui eina khamatheimana. Ringphālāk eina ETMP maringlāk eina chon chon pamlaga south wui south, east wui east, north wui north, west wui west da pamlaga, ithum ringphālāk eina ithum ngalālagava, ara zatrik chahongli eina tangda ithum khangpui phung, kampor phung, khongphei katonga phunglaga ithum meeting vāda shosang thā hi kapai ringphā maningmana. Garina mazamana, zimiksho kathum vā, zimiksho kathum pam, zimiksho kathum hanung, hapta khaniva zangkahaina, hapta akha khaniva zangkahaina chi. Chithāda zatlala ithum kachot mangavāmana. Ringkaphā chi chang. Cha ringphālāk eina pamlaga achiva TPC na, ETMP na, TMPC na da kaikazamlaga, ithum khuram akha sālala, yuishi yangshi ngaroklaga, ithum ishi akha sā hi kazingram kāmaraola, ili hānglu jiakha, zingram kāmara ithum hi. Kha Varivarā mangāliva akhamanga kajipa hi ithum khuida khaleina. Chieina, aja ithumna TPC sālala, ETMP pāshina ithumli, o, iwui yorlana, ETMP wui eina fusangkahaina athum hi da, mathālāk eina nathumna ili, kala ithumli homida khalei chiwui vang, mataimeida Varivarāna somiranu, chila hāngngaiya. Kala ringphālāk kahai pao akha, athang ishi pastor nila hānghaira. Kha ina iwui ngasotnaobingli hānga, iram women wui Jubilee sāra jikho, ataonala kālu da iwui ngasotnaobing kaikaikhana hānga. Chieina ina, ithumva TPC sāhaida, kathāda ETMP na homira khala chi, hai chi mangavāmana chi. O, chi mangavā kaphānāhaira kho. Nathum yalabing vang, aja ishi pastor va, Sunday, third Sunday jiakha, chili yalabingwui vang, third Sunday ya, specially kachāng kachida seihā sāmi jida. I pao chi shālaga ringkaphā chang, ringphānai. Chikathā hithā pastor hi, iva, ithum ayarla mashokthuda jiakha, pakla mashāmana va ishi area liva chang. Chieina, ai kachikathā function sāra jiakha, phaningkhaung thang chi, yalabing vang seihā sāmisei, Jubilee sāki jida chiva, achiva inaugurate sāki jida, da chithang mangli, thāda sākhami thāda thei jidala. Kha ishi Shungriwui, Sotewui pastor va, aungthangwui eina aja rāshungda, yalabingwui vang, third Sunday every month wui, ana seihā sāmiya kaji shālaga, iwui ringkaphā chi hāngkhavai maleimana. Yo, hikathā pastor la ngavāfula, ningshinai cho da ina kahāngna. Chieina, yanglu nathumna YouTube li theira. Tangkhul hi themtheira de, America lila Luira phanit sāda lei. Bombay, apam kachida Luira phanit. Christmas. Tangkhulva athei chi thāda khuilaga kashai atamna va arui hi. Laga hithāda kaikazam kahai chi. Hithāda kaikazam kahai chi. Chiwui wukkhanang chi. Avava ithum eina thuilaga naongarā hi rikha eina tangdala, kuingatokwui kazat khalei thāda leida yang. Chieina hi katharan khalei, katharan Varivarana ithumli khokhayang kasā ngasakra khalei kaji vang, chiwui vang ithum ai katonga seihā sāda leira, thālala ithum sāluisa kaji hi ina shuilāk eina thāda hāngkhangaina. Iwui kahāng hili khavāt khangazan kachungkha leira. Kha thālala nathumna pheomilu, leishilāka, ithum iram hi ara avavala mawon sāthuiserhaira, achon kharā longla maleithura, ani long, ava katui long, ava longla maleithuda. thāda, kāngailāk sālala, atam akhali ning kakatat, ning kateola leiya. Kha thālala, nathumna chihailāklaga, ai, amui ngarāli, apā ngarāli ithum zakshi kaji maningkho, kha thālala okathuili leiya. Ava avā, achon ngarā kaji hi, iwui thāda nathumla katongkha khamataiyana da phaningda leira. Chiwuivang eina, ai, ava avā maleisālala, apā ngarāna, achon ngarāna, kachikathā ojā ngarāna, o, iramwui yolan da leishilāk eina, nathumna homida, hanla shaiphāna da shaingasaka, zāla mangasaka, ithumli thāda mathālāk eina sheba sākhami chiwuivangla, Varivarana mataimeida somiranu kaji hi hānglaga thāhaoga, ningshilāk haira. Oh, leishiya, iram shungwui yakohoma, kala deaconbing rāzangkahai nathum saikorali iwui ningshi Avāramli hithāda tuikha khani hāngsangngaiya. Angayāva kachangkhat leishiya. Ishi yalabing ngatei ngateida pamkahai. Khangateiva thāda tam tamli samphanga, angayāva kahaola Esther khareli ithum ngaso kasāna. Estherli na kathāda rā, nali check masāmala chieina, hiva sokava ungkahaina chi. I chili iwui ningli sāzaya, ya Avāramli kayākha leishilei kaji i ali thāda nili kahaola nili, ningyāng ungnaiya. Na Avāramli kachangkhat leishida lei kaji nili thāda songai, khangateibingva thāda atam tamli samphangda khaleina. Kha naniva shingkapan hi ngateida, nanili sakmeithuida i maungsānikhala cha ungra chi pao sāya, kha maungsānikhala da, phaning chi maungmara chi da, chili iwui ningla sāzaluiya, ya. Ithum karingkha okthuivānikhala, hiyāna khanaowa sāla khipāna theida, phaningsai aya, ngayāva leishinaida, ishi priest na ani ishili kapihaosa chi. Ishi amui pheopi, Esther ishi kathum ya, o, da kharā zan sālaga pung 2li piya, thālala machotmana. Avāramli leikashi chi. Ishi kathum chi leishiwui kharā zan sāthailaga pung 2li pi kasang kho. Kha rāzangkahai ishi yalabingli ina maringkaphā kha leiya. Ngasopisa chili shim mathāna da ishi Tompin shili, Minzan shili mathālāk eina ngarānmihaida khalei. Angkai kashi ishi yala kachungkha lei kho. Chithā mangkaishilo. Aja kahāng nganāmeithui chi ishamwui pheopi, Esther ishi kathum tai. Iramli, Avāramli leikashi hi. Chi kachangkhatna, chithā khanao khanali masāmilo. Shimkhurna, kala ramnaona, mathālāk eina ngarānmikahai chi. Nathum ning makāmana, chithāda khani shida masāluilo. Avāramna thāda ningyāng unglāk eina leishilāk eina kaho chi, ngarānmikahai chi ithum chapchāna pamki kajina, piki kajina, chithākha Avāramla leishimeiya. Aja, ina leikashi pongli kha hāngra. Iram yalabing hila angkai kashiva leira. Amei ngarā, agato ngarā, achon ngarāli kateong kaishi leira, mangahānkhangai akha leira. Kha ina kahāngpava yalabing, iramnao katongkhali, athumna mangahānsālala, mangahānngaisālala, khunkhuilo. Khunkhuilaga thāda seili machi khamlek thāda, ya na shuilaga ngahānlo chithākha iniwui leikashi chi phaowa. Phaokazanga. Chi maningakha iramnaobingla, ishi yalabingla, khipāna ngahānngaira khala, khipāna khala, china da, chikathā chi masālo cho. Ishi yalalila leira, iramnaolila leira, iramnaobinglila hāngkhangai. Nawui yalabing kayākha ngazan sālala, ya, iwui yalana kaji hi. Atam kachida phaningungmilo. Ishi Shungriwui awungali songainaiya. Ajakum ana ara Ukhrulli zāsai. Ishi awunga hi amei hi, ili mathālāk eina ngahāna, iram iwui yalāna da. Ishi naongarābingna, iya ava khipākhala ji. Ili pharāsangkhavai, Shungriwui awunga aworna thangchen. Da nali hiyākha ngahānda khalei chi, hiyākha leishida ngahānda khalei chi da, leishilāka. Awui yalā sāhaida ngahānda khaleina. Ya, ava, phānāya. Nali hithāda nawui ram pharāsangkhavai Shungrina hiyākha nali mathālāk eina ngahānda khalei chi da hānga. Chithāda ithumla honnāsa. Ayala akshi, ishi themnasangli. Ina gari katongwui eina akha problem lei jila. Ishi irali phone sākakahaina. Ira ishi themnasangli kha hāngmachinlu. Kachina chieina, kathāo chi. Hithāi, hithāi da hāng chieina. China wo ani, ishāwolila, ishānilila. Ina khararda khaleina, awo eina anili makhararlu. Awo chi iwui vangva arui ani chi iwui vang sinā sākahaina, china ina. Nashāni iwui vangva awo eina ani chi iwui vang sinā kho, na awo eina anili makhararmilu, da ina kahāngna. Iwui amei ngarā ava avā mapamsālala, iwui ava thāda theihaowa. Zingkum ra mamān, ava ramli leikashi mataisang mamānna. Marakhaliva, ya, ava ramli function kathāda rānikhala kaji hi, chi eina tangda honna. Ithum karingkha okthui, karingkha ringvātnikhala ithum matheimana. Kha ava ram hi ra mamān, leishi mamānhaowa. Leishinaya ava ram khoya. Ayala ina chairperson bingli khararkahaina. Jubilee sālaga, zimiksho akha chi, chiva phaikha akhamang thāda kali kuphaora. Ishi yalābingwui ringkaphā. Ningyāng khong chi maleiluimara. Phaikha akha kalaga khani shikha khavai sāsi chiya. Chi yalābingwui ringkaphā. Ningyāng khong chi china mapung phāmeira. Chieina tangda i phone sākahaina. Mawo chithāi, chithāi da. Ai, khanā khanāli chi mathālu. Naodava ithum maungrarmara, maungrarmara chi sālala, arui ani ngarābingna khamshi shinglaga ungda khalei chi leishina kahai. Ya, ithum mirin kathā sānikhala. Ya, ithumla ara chithāda maungtheilala, sārhailala, i khamshi shinglaga, i ungra chi iwui ningli thāda phaningtitda khaleina, yalābing vangla, nathum thuklāk eina seihā sāmilu, rārāda khalei, centenary chili, ithum rāzangkhavai. Khamshi shinglaga kharā chi ngamkakā, nawui yalāwui ngamkakāna, kaji hi hāngngaiya, ningshihaira, tarākhala hāngngaiya, thālala, atamna china maleimana, chāda hina hānga. Aruiva Mingyaola, Kahaola, sorry, anala atam khuingaida hānglei, khuimipaira. I pharak tālāk kahai mina kathāda hāngchingla matheimana. Tangkhul tui sāthei kathālala, iwui Tangkhul tui hi nathum sālaga mai matheimara. Ningshinaiva, achiva i chapla chapngainaira, ramli. Homida va kala apā ngarā, amei ngarāna homida. Tangkhul tui, Meitei tui manā atam tui kacho. Mayāla. Mix taudaga ngānga, ai Tangkhul tui hi matui matui theiya kathālala ili. Khila khamatuili amale hi lāksangkhareba-ko. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯙꯔꯃꯒꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ, ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯡ, ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡ, ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡ, ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ, ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯐꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ, ꯈꯣꯡꯗꯒꯤꯅ ꯈꯨꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ, ꯑꯍꯥ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯀꯤꯆꯤꯗ ꯂꯩꯌꯥ꯫ ꯔꯤꯡꯀꯥꯐꯥ ꯀꯍꯣ ꯍꯤ ꯃꯂꯩꯂꯨꯏꯝꯅꯦ꯫ ꯌꯣꯂꯥꯄꯤꯡꯅ ꯑꯚꯨꯔꯝꯂꯤ ꯈꯣꯡꯋꯨꯏ ꯔꯤꯡꯀꯥꯐꯥ ꯍꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ, ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯍꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ, ꯍꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯇꯅ ꯇꯤꯟꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯁꯣꯔꯇꯦꯖꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯡꯔꯤꯐꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯡꯔꯤꯐꯥꯏꯒꯤꯁꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ, ꯁꯣꯔꯇꯦꯒꯤꯁꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯥꯇꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ithum shanaobing hi, yur khangateili phukhavā hi, Varivarana yaosangkahai athāne, nathumna khuiga nakhar ngarāli, nanao ngarāli tamchitheilu jite. Ina seihā sāye, ikharva mamayālākmane. Khiwuivang khala jiakha kharewui mi sākhuida, ava avāna athumwui chipiwui ot mang sāo, laga ila chili kasāngkha pamsāye. Khoromba, adu tauba, ada sengi mangi, hojiksu tauri, adubu aruiva ina kasāngkha phaninglaga, Varivarana ithumli hokasang atam ngavaiye kaji chi phaninglaga ina yamung yamalaga seihā sālaga, Tangkhul Church wui, Imphal wui, MBC wui church wui, chibing chi ili thāda, pastor bingli khikha khararchan sālaga, iwui naongalāva khani, aya, ama, i baptize sāngai, chieina ina, o, thākha i arui Tangkhul Church li chi atamli Mapaowui mi akhana pastor sāsāye. Chili ina thālāk eina khararchan sālaga pastor va hithāi, hithāi, chieina chieina shanaoli thālāk eina khikha khuimilu, counseling thālāk eina milu, chithālaga athum, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯖꯅ counseling ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯪꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯑꯩ, ꯏꯔꯝꯋui ꯁꯨꯡꯔꯤꯐꯥꯏꯋui ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯣꯛꯀꯦ, ꯑꯃꯩ Joel, ali khararchan yāngna sālaga ana lei, iwui shimli khikha sālaga awuili lala vālaga seihāla sāmi. Chiwui thili iwui nao khani hi baptize sākhavai da chi ngarān kuphaira, kuplaga ina iram Shungriphāli tālaga baptize sākhuimi, sākhuimilaga khani chi Varesili sakchaiya. Akhana MBC li sakchaiya, akhana Shungriphāli sakchaiya. Chithāda aniva arui Varesi sāda lei, kha khangateibing mamasāmana, ikharala mamayāmana, mamayālala thangkha mathangkha Varivarana khuisangmira kaji iwui seihā kasāva leiva leiya. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯃꯗ, ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯙꯔꯃ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨ, ꯃꯤ ꯄꯨꯜꯂꯨ, ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧ, ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨ, ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯚꯒꯋꯠ ꯒꯤꯇꯥꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯉꯤ, ꯁꯪꯁꯀ꯭ꯔꯤꯠꯀꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯨ ꯄꯥꯔ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯕꯥꯏꯕꯜꯁꯨ ꯄꯥꯔ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯙꯔꯃ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯅꯛꯁꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯙꯔꯃꯁꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯅꯛꯁꯟꯅꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤ? ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯟꯕꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯕꯤ? ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯦ, ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯅꯤꯅ, ꯅꯛꯁꯟꯅꯕꯁꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯙꯔꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯅꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯒꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯣꯜ ꯇꯦꯁꯇꯥꯃꯦꯟꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯩꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯦ꯫ ꯅꯩꯅꯔꯒ, ꯅꯩꯅꯔꯒ, ꯅꯩꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ? ꯕꯥꯏꯕꯜꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏ? ꯑꯣꯜ ꯇꯦꯁꯇꯥꯃꯦꯟꯁꯦ ꯁꯤ ꯐꯖꯅ 5 times, 10 times, 20 times ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯩꯅꯩ꯫ ꯅꯩꯅꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯑꯣꯜ ꯇꯦꯁꯇꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯇꯦꯁꯇꯥꯃꯦꯟꯁꯦ ꯄꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯜ ꯇꯦꯁꯇꯥꯃꯦꯟꯁꯦ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯇꯦꯁꯇꯥꯃꯦꯟꯁꯦ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯜ ꯇꯦꯁꯇꯥꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯌꯥꯅ, ꯖꯦꯔꯦꯃꯤꯌꯥꯅ, ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯖꯤꯀꯦꯜꯅ, ꯑꯗꯒꯤ ꯖꯣꯑꯦꯜꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯣꯜ ꯇꯦꯁꯇꯥꯃꯦꯟ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯇꯦꯁꯇꯥꯃꯦꯟ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯖꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ, ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯖꯔꯦꯜꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯕ꯭ꯔꯥꯍꯥꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯔꯝꯕ nation of the father, father of the, ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ, ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯄꯥꯟꯒꯦꯔꯥ, ꯄꯥꯉꯟꯗ ꯄꯥꯟꯒꯦꯔꯥ, ꯃꯌꯥꯡꯗ ꯄꯥꯟꯒꯦꯔꯥ, every religion ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯟꯒꯦꯔꯥ, ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯏ? ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯣꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯖꯤꯛ, sometimes ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃꯅꯤ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯔꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ, last ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ, "ꯃꯃꯤ, prayer ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯁꯦ ꯁꯤꯅꯁꯨ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ", ꯃꯥ ꯕꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣꯔ ꯂꯩ, "ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ? ꯅꯪ prayer ꯈꯔ, ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯜꯂꯤ? ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ prayer ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥꯀꯨꯝꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯄꯨꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯇꯧꯋꯦꯅ, "ꯑꯁ, ꯏꯃꯥ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ prayer ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ prayerꯁꯦ ꯅꯣꯏꯗ effective ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ "ꯑꯁ, ꯑꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ, ꯑꯁ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯖꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯦ, prayer ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯟꯗꯥꯖ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Prayer ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ prayer ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯌꯣ, ꯃꯟꯗꯤꯔꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯥꯃꯣꯟꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ, ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯖꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ prayer ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯃꯨꯛꯁꯦ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ, ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯆꯤꯡ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯎꯅꯧ, ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪ ꯐꯖꯅ prayer ꯇꯧꯔꯛꯎ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯗ ꯆꯔꯆꯇ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦꯗꯥꯏ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗ pioneer ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯕꯗꯣ, ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ, ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯨꯀꯤꯗ ꯑꯃ ꯑꯣꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯤꯜꯗ ꯑꯃ ꯑꯣꯡꯉꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯗ ꯑꯣꯡꯕꯗꯨꯅ MBCꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯦ, ꯇꯥꯃꯤꯜꯗ ꯑꯣꯡꯕꯗꯨꯅ ꯁꯨꯡꯔꯤꯐꯥꯏꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯛꯎ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ, ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ, "ꯑꯁ, ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯊꯥꯖꯩ" ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯄꯥꯟꯒꯦꯔꯥ, ꯃꯌꯥꯡꯗ ꯄꯥꯟꯒꯦꯔꯥ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯈꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅ, ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕꯨ, ꯏꯊꯨꯝꯕꯤꯡ ꯍꯤ ꯌꯨꯔ ꯈꯪꯇꯩꯂꯤ ꯐꯨꯋꯥꯜꯂꯒ ꯑꯊꯥ ꯌꯥꯎꯁꯪꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ꯫ ꯀꯊꯥꯗ ꯑꯊꯥ ꯌꯥꯎꯁꯪꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯑꯅꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯚꯔꯦꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯟꯕ ꯉꯝꯃꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, something point ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ emotional ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ welcome ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯥꯕꯒ ꯀꯨꯝꯕꯒ ꯀꯥꯕꯒ ꯀꯨꯝꯕꯒ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ arrange ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ, ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ arrange ꯇꯧꯕꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ, ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ arrange ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥꯅ, ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅ, ꯏꯃꯥꯅ, ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯨꯗꯥꯝ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯣꯠꯄꯤꯕ, ꯂꯝ, ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤꯅꯦꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯖꯔꯛꯄ, ꯄꯤꯊꯛꯂꯛꯄ, ꯏꯔꯝꯋꯨꯏ ꯇꯀꯣꯝꯆꯨ, ꯏꯔꯝꯋꯨꯏ ꯈꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯊꯩ ꯑꯔꯥ, ꯍꯤꯒꯊꯥ ꯍꯤ ꯐꯅꯤꯡꯂꯨꯈꯤ ꯏꯊꯨꯝꯗ ꯅꯤꯡ ꯂꯩꯁꯤꯟꯅꯥꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯀꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯔꯤꯡꯔꯒ ꯏꯊꯨꯝ ꯃꯊꯩꯝꯅꯦ, ꯑꯔꯨꯏ 60 above ꯅꯦ ꯏꯊꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯛ ꯂꯩ, 70 ꯀꯥꯅꯤ ꯃꯊꯩꯝꯅꯦ꯫ ꯈꯥ ꯊꯥꯂꯂ, ꯅꯊꯨꯝ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ current present situation ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯜꯂꯦꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯔꯣꯟꯁꯦ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯍꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯂꯧꯕ ꯍꯩꯇꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯂꯦꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ, ꯁꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅꯦ꯫ "ꯑꯁ, ꯅꯪ ꯃꯌꯥꯡ ꯆꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏ, ꯀꯗꯥꯏ Ai, hithā hi chang, matuitheina leiliva. Khiwuivang khala atui khamatui hi, kasāngkha ishāna hi sāshinaida. Iram tui, Tangkhul tui mamatuipaimana, zingkum 22 years hi thāda fencing lungli pamhaokida, aruiva athum thisāla, i fencing tekkahaina, chieina ishi Tangkhulli ngasopamhaokida, teoteo matuitheikahaina i hi. Matuitheikahaina aruiva. Chieina iwui ngalemli Tangkhulnao akha leiya chili, maleikha tatta aja, arai yoda. Shiwui shimpam chi ina khui. Chon thaolu, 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 da ili ja. Tangkhul tui matuika, ai, Meitei tui eina matuilu sai, Tangkhul tui chi nawui chi sakmei. Arui honda sātheikahaina, khareli, ima sātheilala, thāda khikha manei, da iram tuili athei ara tarākha malaihaokida, i hi kakhekla khehaida, ngahānsei chi mangahānlengmada chang, thāda mili, iwui shimkhurli maningla mi khangateili ngahānda khaleina chi. Aruiva thāda malai phaningung, phaningungda, kachungkha changva phaningunghaira, aruiva. Iramlila kha chungda tao so, shungli phailila chang. Soralila, sortelila, khani kathum shiva, ishāchon ngasola unghaira. Chieina tui hi teoteo kasā, iram tui sātheira, Tangkhul tuila sātheira. Ningshinaira nathum katonga, ithum invite sāmida. Aja yolabing rāzangda khalei, ithum katongawui vang nathum seihā sāmi, khaung khavālila, kula hap, kashi hapkakhanola mazangla, shongfalila, khudongthibashu yaodana yum, shi, adagina shiphao labjan nakhoigi prarthanagi mapān ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ Programꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ Thank you. Ningshilāk haira yorlabingli, unity in diversity kaji chi hili hāng yorlawui sharuk hila zanglākda leiya. Aruiva pastor na, pastor li atam mida lei, ana awui atam chi khuimihaoranu. Ngashun shongva sāngda kakhuibingli yangkhaninga. Chieina, ngashun shongva sāngda kakhuibingli yangkhaninga da ina hāng chieina, mayangkhaningmana da hāngki jiko. Chang. Chithākha ina kashok mang khuira. Yangkhaninga jiakha kasāngkha khuira. Hāngsei. Ngashun shongva atam sāngda kakhuibingli yangkhaninga. Ningshira. Mayangkhaningmana jihaokida kasāngkha khuilala, khikha mathāki jidai. Ishiwui program liva detail eina mazangthura. Arui hi yorlali, yorlawui, yorlabingli sokhami atam hi, hili mazangthura, kha thālala. Chithāda makashung makapai leisālala, yorlabingnala pheomira da shitsanga. Chieina arui hi yorlali sokhami atam khuingaiya. Chieina, athang chi yorla kachungkhanala hānghaira. Yorlabingli ishi church na, mai, ithum face to face, mikaina theingasunda, church akhali ngarumda maleisālala, ramson ngateida, apam ngatei ngateida, Varena yorlabingli apam ngatei ngateida mirin rusu sāmida zatsālala, ishi church na every month wui third Sunday hi yorlabing vang seihā sākhami zimiksho akha sāda sāmichingda lei. Yorlabing matailāk eina ishina seihā sāmida khalei hili, toilāk eina ithumna focus sāda khalei hiva, mai, yorla atunglila, azinglila, atungshongla, azingshongla, zingshoshongla, zingtungshongla, katongkha hi shungri ngalei hi Varena sommi thangwui eina phoklaga aja rāshungda shimpan rampan ngatei ngatāda pānzata. Athum saikora kachikathānava mawon sāthuikahaila leipapamhaira. Kha yorla kachungkhana Vareli kathei shimkhurli azanghaoda, mangā vālāk eina shitkasangwui lungli shimkhur semkāda leira. Yorla kachikathāna Vareli phāngaiya jilala, Vareli makathei shimkhurli azanghaoda, struggle sālāk eina leida khalei yorlala zangda leira. Yorla kachikathāna Ringkaphā shimkhurli azanghaokida, ringphānā haoda Varivarali malaikahai yorlala zangda leira kho. Yorla kachikathāna ringshina kahai shimkhurli azanghaokida, awui ringkashi china Varivarali malaikahaila zangda leira kho. Saikorawui vang ishina church member kachivana every month wui third Sunday hi hiwui vang seihā sāmilāk kho. Varivarali makatheiya shimkhurli akachang yorla zangda leiakha, athumnala arui hili ishi yorla akhana hāngda khalei thāda, athumnala struggle kayākha sālala seihā sāmamanlaga Varivarali makatheiya gahar naongarābing chi Varivarali khuiungkhavai nathumwui vang seihā sāmida lei kho. Varivarali katheiya shimkhurli ada zanghaoda, semkāda, chuilāk eina khayākha eina okthuida khalei shimkhurbingwui vangla thukhamei, chukhamei pheikar karkhuikhavai, shitkasang ngatarkhamei mirinli ringkhavai seihā sāmilākda lei kho. Phasārin manglārinli chotlāk eina, khananglāk eina, okathuiwui kachotna, okathuiwui kakhanangna shangthat haoda Varivarali maphākhararbingwui vangla, Varivarali ringkashi chinala Varivarali phaningungkhavai seihā sāmilākda lei kho. Da, kachāng kachidawui Sunday kakathuma, third Sunday hi, Sunday ngathor yarui saikorana ashangva eina yorlabing vang seihā sāmiserda lei. Kachikathāva, iram church li thāda sāmida lei kaji kashāla zangpapamei. Ringphānāya, ningshināya da kashābing kachikathāna hāngkhaungla leipapamei. Aruila kachikathāva matheirang kaji, mashārang kaji zangda leilapaiya. Yorlabing, thāda hāngmi maronserlu, khikha okathuiwui mik eina kathei sinā lupā lan eina, nathumwui kachot, nathumwui ringkaphāli mangarumrarlala, aman eina malokhui kapaiya, kathā khanai matheila ashungmi kashapa seihā chieina nathum vang seihā sāmichingda lei kho kaji hi ringkapta hāngngaiya. Yorlabing vang i kharinga tui akha khani pāshoklaga seihā kasā atam hunkha singkāngaiya. Kala, arui ishi church 2020 li Platinum Jubilee 75 years kakashung 2020 li ina hili rāzanglaga Jubilee khanishi aja hina kakhane samkaphang sāda lei. I ringphai. Akhama church wui centenary hi ara zingkum makha vāda lei. 20 years vāda lei. Ara women wuina 75, sorry, church wuina 20 years vāda lei. Chieina chili ithum yorlabing katongkhala, arui hāngda khalei yorla kachikathāla hāngda khalei thāda, khamsui singngai sālala, iramli Jubilee leida lei kaji shākha, theiakha, ungkhavai sālāklu. Kha chili mikumowui mirin hi ina nganingmeihaoda i sāngmei okpaira machimana. Ana rarmeihaoda awui, ana mawan sārira machimana. Varena retsangmi kahaiya zingkum atam chi khanganui kharar leimaleimana. Chieina, centenary li ina aja women bashili thāda pongai. Aja ungda khalei yorlabing hili, ina hiva hokāngai. Laga ina Varewui tui hi pāshoklaga seihā sāmingai. Kala hili kakā hili kashu ithum hi teokha sāngkhamei, shukhamei, Varena ngaraichai eina masempai thuda. Apāng mareng hila shukhamei, sāngkhamei hina khamathādala. Ngacham tham haosi chi pam thamra ya. Hithāda shukhamei, sāngkhamei kasā eina perfect apāng shokda. Te ithumwui lunglila asan sāngkhamei, shukhameila leipapamei. Chieina hili khanganing hili, hithāda kasāngbing hina mangāli nganinghaosa. Ang? Laga kateokha shukmeibing china khanuk lingani. Laga hili pamda leilaga photo akha khuimi ngasakngai. Laga ina women vāshili pokngai pava. Kahak kahaina enlarge sālaga ishi church office li women wui 75 Platinum Jubilee wui Yolawui chi haimi ngasakngai. Laga centenary samkaphang chili church office li haida khalei chi, chili, ya, women wui 2025 zingkumli Platinum Jubilee li ithum unglumo. Hithāda ithumli church na blessing mida kaji hi akashida ungyang ngasakngai. Yan chithāda sākhavai sāsa. Chieina ishiwui Yolabingna aja kachungkhanala maungrarthura. Kathālala athumwui zangzangda ungda khalei, maungrarmada khalei saikorawui zangzangda sokhami atam hina khuikhavai sāka. Chieina hithāda atam hi hithāda khuishokkhami vangla society wui kathānabinglila kachungkha ningshida lei. Yana ina chi Yola chi, kachi chi, aming mathei katongli khili masā mapāshokmara, kha Yola saikorana shongkalaga ithum sokhami atam chi khuikhavai sāsa. Chieina katongkhana rākhavai sāsa cho. Hili thāda vāhaosa, machanpāshina. Katongkha theikhavai photographer ma katongkha chiya theikhavai sāmilu, yangmilu. O, chilila nganingkāhaosa cho. Chi maningakha sāpai. Nana hili mangāli. Theingasaklu cho. Hilila nganinglu, hila nganinglu. Achak chi theingasak. Ani hili sho. Ani. Hili rānganing, matheipaishi. Tongkha rāhaira jang. Photo kakapbing china Yola lingsoda ilila kateokha tangkhaimangla zangsaklu. Ishiwui pastor ana sāsāya kaji chi, khaungbingna naodala phaningungvairanu. Ina seihā masāranglaga, hithāda Yolabingwui vang kharinga tuina hāngkahai hi pāshoklaga seihā sāngai. Varivarawui tuina hāngda, kahāng khanganāwui ringkaphā kaji hi Varivarawui tuili hānghaida leiya. Ina hi atam zanglala kapāshokhaoka. Ina aja hāngkahai thāda, nathumna Proho Varewui kahāng nganāda, awui ningkhami mayontit akha yur saikorawui tungli Prohona nathumli chuimeikap ngasakra. Proho Varewui kahāng nganā akha, sokhami saikora hi nathumwui tungli tāra, kala ungshung chaora, khenungli pamlala, lui vālala, kala khamahai ngasāra. Nana lui vākasangli shakei saikora, seilila yaolila somida mataisangra. Nathumwui chum singrāmeira, hamham kāmeira, khaung khavā pam kachida sokhami samphangra. Nathumli yangshida khangararbing chili nathumna yuikhavai Prohona sāmira. Athumna apong akha eina rālaga apong khani eina yāmra. Nathumwui chumlila kala kasāsā kachivali Prohona sokhami tāshung ngasakra. Ana khami ngalei chili nathumli somira. Awui ningkhami mayonda awui thi shurchingakha, ngashitsang kahai athishurda awui kathar mi sāda nathumli okthui ngasakra. Kala okathui yur khangateina nathum Prohowui mina kaji theilaga nathumli ngachee haora. Prohona nathumli nganaptap eina okthui ngasakra. Nathumli mira da nawo ngarāli ngashitsang kahai pam chili naola pharāra, shakheila chungsangra, ngaleiwui eina kashak kazā kachungkha samphangra. Prohona awui chum phutlaga kaja atam chālāk eina kazing rotāmida, nathumwui kachotman kachungkha samphangra. Kala yur kateili nathumna chishutra. Athumwui eina mashuklākmara. Prohona nathumli akui sāngasakta, akhamei masāngasakmara. Kala ina aja hāngkahai thāda, awui ningkhami mayontitakha, Prohona mataisang ngasakra, mateosangmara. Hi kharinga tuina. Hunkha kuimashun zangda. Ai, seihā sāo. Seihā sāsa. Sokhami khavāt makhaleiya Ishāvā Varivarali ningshiya. Proho nana shungri ngalei hi phāshokmida somthangwui eina haophoklaga, aja zimiksho hi rāshungda, shungri ngalei hiwui eina nawui naolāva ngarā kachungkha Proho shimpan rampan, Proho ramson ngatei ngateida sāmi kahai chiwui vang, athumna kaphung kong thingthing makānlakha, Proho nawui mangāli ichichāwui ramson Varivarana sāmi kahai chili, Proho Varivara shimpan rampan ngasakta, Proho shungriwui eina yorla kayākha Proho okathui hili ato aze, zingsho zingtun matheila Varivara shimpan ngasak haira. Aja nawui mangāli society na Varivarana phāshok khami zingkum shānkhuilaga, 75 kakashungwui Platinum ni Jubilee hi khamayon hili, leikashiya church wui yorla saikorali ungrum khavai khangahot hili, Proho nawui mangāli yorla kachungkhana mathān thuthup eina ungzang pampam haira. Kachungkhana Proho masākapaiwui vang maungrarthuda Proho apam hili mangarum khararla leipapam haira. Kha athum saikorawui vang nawui mingli khangazan naraona pāng khangkāda athumwui vang seihā kasāna. Proho nawui mangāli yorla kachivali Varivara nana somida, Proho athumna okthui khavai athumwui ram chili Varivara nana shichinngaimeikap kachiya instrument akha thāda, Proho nana yorla kachivali shichinmilu. Yorla kachivanala Varivara kharinga Proho chili mamalaila, Prohowui shiyan chikan ngaklaga, Proholi leikashiva, Proho nawui naongalāva sāda, okathui mirin chili ringshap khavai Varivara nana yorla kachivali leida khalei mangāwui mirin hili Proho nana tamchitheimida, chikathā wuklung chi sangmida, Proho nawui mangāli nali leikashiva, Proho ram hiwui church wui yorla avava ngasāda okthui ngasakmilu. Chithākha Varivarawui tuili, arui mathingrik eina pāshok kahai Varivarawui tuili hāngkahai thāda, chumla singlammeira, hamhamla kāmeira, kala ram chili ningtap phup eina, Proho Akhamei masāngasakmara, akui sāngasakra. Kala milila chishut ngasakra, miwui eina mapozāmara, milila mizā mimangshap khavaiwui Prohona leingasak, samphang ngasakra da Prohonawui sokhami tui hāngkahai chi makahaplākla Prohowui shiyan chikan mayonda kahāng khanganābingli chithāda Varena somira kaji chi Shungriwui yorlabing saikorawui vang ngasā ngasakmilu. Ngasā khavai athumnala Vareli mamalailākaranu. Proho Vare yorla kachivana nali shailaga, nali ngavapmeida, okathui yorla avava ngasāda, Prohona na ngashit kahai nawui tuili ngashit kahai sokhami chi athumna samphanglākranu. Prohona na somiluishita. Athumwui mirin ringvākida khalei Proho Vare, mirin hili Vare, okapei mirinla ngarumsangmilu. Phasā khamathā mirinla ngarumsangmilu. Phasā manglā mathā tutup eina yorlawui lunglila khararnao zangda lei. Khararnao kachungkhana Proho Vare nawui mangāli kazālaga khananglaga, phasā ning Proho mamathingla, petling kasotnao sālaga khararnao sāda khalei kachungkha leiko. Kachikathā yorla mangasā ngasakmilu. Proho Vare, nawui mangāli ning mathingrik eina, phasā manglā mathā tutup eina, okpeilāk eina okthuida, shimkhurwui vang Proho Vare ringphā khavai mang maningla, Proho church wui khayākā khavai mang maningla, Proho nawui ming tekmatei khavaila sāranu. Yorla kachivali Proho Vare okapei mirin ngarumsangmida, khararnao kachivali ning mathingrik eina Proho okapei khararnao avava sāda okthui ngasakmilu da Varewui mingli seihā sāda poya. Hithāda Vare, nawui mangāli yorla saikorali Proho nana ngahānkhangaiva yorla avava sāda Proho okthuipai khavai, yorla kachivanala Vare nali mamalailākaranu cho. Proho Vare nali phākhangai wuklung Proho atam kachivali mashimān ngasakmilu. Nali seihā sākhangai wuklung atam kachivali leingasakmilu. Proho, nali ngavapmeida okathuiwui mirinwui ringkaphā chi athum kachivana samphanglākranu. Proho Vare, yorla kachivali thukkhamei pheikār kākakhui, chuikhamei mirinli Vare nali yangkālaga kharing mirin chi khangasā ngasakmilāklu da Vare nawui mingli seihā sāda poya. Hithāda yorla kachivana phasārinla, manglārinla, chuikhamei mirin chi samphanglaga ringda lei kaji pao chi ramnao saikorana shālaga, Vare, nali ningkashila, masotla, ithumna Proho nali miluishitke. Yorla khipālikha simasailāk eina, changnarem eina maokthui ngasakmilu. Phasārinla Proho Vare nana mataisangda, reisang haksangda okthui ngasakmilu. Manglārinla chuikhamei pheikārli kārkhuida, Proho Vare shitkasang thukhamei mirinli kharing manglārin ngasā ngasakmilu. Hithāda Proho, nawui kazingramwui charfa shoda, phasārinwui darkar saikora, manglārinli Proho darkar sāda khalei saikora chi yorla kachivawui tungli heirormida, Proho athumna nawui mingli, nawui sokhami Proho samphangda, nawui sokhami enjoy sāda kharingwui Proho ningyāng khaung chi, mirin chi ngasālākranu. Hithāda yorla kachivali Proho ngakhai khangaina phasārinla manglārinla khaninili nawui sokhami chi tāshungmilāklu da arui atam pung hili, hili ungzangda khalei yorla saikora, kala mungrumda leida khalei saikorawui tunglila ngarai kachā nawui sokhami chi phasārin manglārin khaniniwui tungli Prohona tāshungmilāklu da, ithum saikorana kuimashun zangda leilakha, khangazana naraona Proho pāng khangkāda, yorla kachiva vang sokhami seihā kasā, lukhamashan leikashi mangaina, kazing ngaleili shākāda, Varena khuimingaira yo, khuimi kahaiya seihā ngasāda, Proho seihā sāsangmi kahaiwui athei khamathei, Proho athum kachivali samphang ngasakmilu da, ngathangkhamiya Proho Jishuwui mingli, Avāli khuimashun zangda Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Hey, cha cha. Akshi mang photo kapos thākha cha, ashi mang kaprang. To. Akshi photo khuios. Ashina chi. Kap, makaprang ya. So. Laga nathumbing chi photo kapkhuiakha mangathāmi fulo. Gift la rāra, present la rāra. Kathei? Alungli. Okay. Mangathāmilu, mangathāmilu, nathum line chiwui eina. Arui phonda hi, hiwui eina phonda nathumli church, ishi women shongwui eina nathumli pāngran chila. Arui phonda pastor na handshake sākhavai ngasoda ngaranmihaolu. Ishiwui ham chi. Ya, ishiwui present chi. Yaron ngalābingna ready sāhaiakhava khuizangmiranu, laga ishiwui pastor li, pastor na ngaranmiranu, ishiwui chāna ya. Mai. Chieina ishiwui Shungriwui, Shungri ETNBA Church Yola hi 81 leida khaleina, 81 hili 29 na present sāda leiya, kateibing chi maungrithura, ina athumwui amingbing chi hithāda teomeikha pāmingaiya. Vil Hungyo, Khamiwon Hungyo, Luimaola, Viva Hungyo, Hormila Hungyo, Shangrila, Philashing, Decembris, Fimrice, Wormichon, Ngalaton, Pamela, Kahaola, Chinthanla, Ramnotla, Ringamla, Woryaola, Chipemsang, Chihanphi, Mingyaola, Pachungla, Shanngamla, Thotreila, Khanangla, Philaphang, Ngamreila, Joyrita, Visichon, Pheobi, Esther, Lathemva, Pasaila, Luichila, Soreiphi, Somila, Chomila, Mawonla, Lily, Vathingla, Katharwon, Lumila, Shangchuila, Kumtharla, Mariam, Yalashung, Leiyachui, Enbisa, Thingchanla, Yarmila, Lakleiphi, Denshangla, Pangamla, Eunice, Serena, Tamreichon, Pamreiphi, Rishingla, Thotyarphi, Titila, Maring, Atim, Langzarphi, Ringaila, Sophia, Ningmila, Ivy, Salome, Khayangla, Stella, Dina, Alungphi, Leiyachon, Ngalachung, Huimila, Phungmila, Malini, Pris, Sevi, Naomi, Mayori, Ningtipla. Hibing hina ishi church wui Yola sāda leiya, chieina. Ishiwui otbing chi khuizanghaiakhava, pastor li, avava milaga shina pāngran chi handshake sākhuimanlaga. Presentation hi khuihailaga matāmifulo, hili nganingsālu, ithum photo la akshida kapkhuingaida leiya, chieina presentation chi khuihailala hili nganingmifulo. Iramwui yolabing, naniya nungaimakmei. Ya. Iwui hili deep meaning lei jiko phaningsakngai jiya. Nathum maringphāli khalei. Ya. Ringkaphā ringkashi chiva, tuina, ringphāye ringshiye jiko kha nawui kharing kharakli phaningsanglaga naniya nungaimakmei. Ya. Nathum kathāda ringli da lei khalei ithum matheimana kha every third Sunday hi nathumwui vang seihā kasāli ngarummichingda leiko chi hi hāngngaiye. Laga ishiwui, aruiwui shoknganinghaida khalei yorlabing hi, yorla mang maningmana kha athum hi shungriwui missionary na. Iramwui missionary bingna, aruiwui chi, iramwui khararchan chi nathumna phungzatda khaleina, ningshiye yorlabingli. Arui ishina presentation wui atam hi teomeikha khuiluihaoke. Aruiwui souvenir, history eina souvenir release sāmikida khalei, ani Thessalonica athar. WS, ani Sony. Nana apam hili shokmilu. Ningshiye, arui atam hi ani Sonyna phonda atam hi. Rikapta kasā Akhava Varivarali ningshiye. Awui ming rimeikapranu. Program committee bingli ningkashila, khayākashila mida leiye. Ara souvenir kala history hi sokhavai sāhaoga. Shungri Baptist Church, ETMBA Women Society, zingkum 75 kakashungwui Platinum Jubilee wui souvenir kala history hi ina khalāmira kala Avāva Varivara kala Anaomayara Varivara kala Manglā Kathara Varivarawui mingli ina souvenir hi somihaira. Ina Panglannao hi Jubilee wui convener li shinmingai. Ningshilāk haira. Souvenir eina, souvenir history shomiya Thessalonica Athari, former secretary BWS. Aruiva ithumna Presentation hi khuikāluishitsei. Kha presentation pa hi khangateira. Rāzangda khalei delegates katongana apam chiwui eina khayākashi eina nganingkāmihaolu. Hāngngai. O, mashokmi fun, arui nathum delegates rāzangda khalei nathum saikorana nathumwui khayākashi apam chiwui eina nganingkāmiserlu, ningshinaora. Nathumli khamasai eina mashiunngaimada church na leikashi zakmai sāda class nao avava migei, ning katong eina kha khuimilu, ningshinara. Ishi CYS pashina. Youth bingna ngarānmihaoranu. Rāzangda khalei yorlabingla, delegates bing katonga nganingkāmilu, ningshinara. Yorlabing makhuingaithu chila hamkhui china. Choir bingla nganingkāmilu, nathumlila mingaiya, khamataiva nathumlila akha, khamataiva nathum hila akhalākna. Samphangkahaibingna pamzangmihaolu, ningshihaora. Apologize kasā eina ngasoda delegates bingli akha hānghaoke. By chance eina nathumwui class chi kaihaisākha nathumna ngacheikhuipaira. Thāda makhayakmilu, matharingmilu, ishili hāngmilu, kachungkha extra kachungkha leidalei. Chiwuivang eina kakaiva makhuiungngasakngaimana. Chiwuivang eina exchange sāmilu, ningshinara. Hi Jubilee wui cup kho, arman nathumna phei khayang atam tharanli theinaora. Thāda, ithumna makān yonkahai mayaopai, zangkhava apāng khangkāmilu delegates bingwui eina. Samphangser hairala? Arui nala check sāmihaolu, kali kathāda kakai katek zangsākha. Cho, ningshihaira, thākhava nathum saikorana chotlala, mathālāk eina khanglaga program hi lumkhangasakwui vang. Aruiva announcement atam midalei, kachikathāna mapankapai kachishat atam lei, kachishat leikhava atam khuimipaira. Atam khuiluihaoga. Arui ngashunwui session hi ringphālāk eina zatdalei. Ithum ramnaona sālala, maphaningsālākla delegates bing vang chida ngarānmihaisāra chi ila maphaningsā jina. Kha ishi Women Society na ningkalāk eina, ninghaklāk eina ngarānkhami theilaga ilila thāda iramwui Women Society member akha sāda ilila proud sānā ngasaka chi, kakashung chi hāngsa yang, chida appreciate sānai thānmida khaleibingli. Arui, ina thāda hāngkhangai pava aram, ishi hi kuphailaga ngashunwui refreshment hi leira. Chi ishiwui mess hall li leipapamra. Chida nathumna katei kateili mavāila, ithumwui ngarānkahai, chānao, atheinao chi shaingarumsa. Laga ngazinwui khokharum hi 5:30 li haophokra. Laga ishiwui philan aya khangkakāna, aja ngazin khangtāluira. Chida chiwui program chila ithum katongkhana khokha sāda zangngarumsa, hina khanaowa khokharum ngasāra ngazinwui hina yang. Arui, laga kachikathāna pheisā tātungkahai leisākhava amount chi hānglaga iwuili rākhuimipaira. Church compound li pheisā samphanga, chieina nathumna iwui hi pheisā manghaowa jiakha amount chi hānglaga ili rākhuimilu chi hāngngaiya. Laga ishiwui Jubilee hi thangkhamang sāhaida, kaikhavangva mapen jina ilila makapen, thāda sāngmeida mayonngai chi ringphānaida yang, achak katheimangla thāda ringphāna ningyāngna jina. Kha thangkhamang sāhaokida ishiva atamla maleithukida, hili Jubilee li kharāwui memory hi amula kapkhuingaiya. Chihaokida ithum, arui hi achava arui aja ngasun hi sāsa kajina. Kha, mi hi yangtākha mapailāk leimana, delegates ranu, functionaries ranu, yorlabing ranu, mapaida leimana, ishi executive la mapaimana. Chida arui ina announce sāsangngaiya, aram ngazinva, huilala ishi function kupkahaiwui thili, alung hiliva horchamri leisāra, church alungva yang. Chi flag dehoist sākahaiwui thili, ithumbing, functionaries bing chi maungmihaifulu, dignitaries bingla pammilu, kala matailāk eina ishiwui BWS wui executive bingla pailāk eina pammisāngasakngaiya, nathumwui memory vang nathum katongkha zangkha amu kapngarumkhavai yang. Laga chieina ngasoda ishiwui deacon bingla paida pamngasakngaiya, ishiwui ojāna thānlaga, laga function li zangda khaleibing katongkha hila, ithum akashida memory vang amu kapngarumsa kaji hi hāngngaiya. Kala yorlabingnala sāpaiakha nathumwui naongarā kateoteo leida chotlāk eina ayibingna chotsālala, sāpaiakha ngazin hila akshi kapmiluishitlu, ithum akashida ramnao einala amu kapngarumsa, ithumwui memory haikhavai kaji hi saklāk eina nathumli kapolāka. Chieina ngasoda ina aram ngazinwui program hi kaikhava program masamphangthukida ina thāshilāk eina highlight sāmiga. Ishiwui choir seat hi Russia Baptist Church na pampapamra, haokaphokwui seihā hi BWS Sorathen Baptist Church wui chairperson na sāmira, kala masotla hi yorlawui eina leidalei, kateinala leikhava, sākhangai leikhava, ithumli hāngrāmirasālu. Varewui tui pāmi hi chairperson BWS Shangshak Khullen Baptist Church ETNBA na sāmira, matuimi hi ishiwui khayāshi kapaiya Reverend Doctor Ephraim Shaiza, Pastor Phungyo Baptist Church NTNBA na sāmira, awui tuipong hi thanvāmiluira kajina. Kala chiwui thili ishiwui secretary wui eina report leira, ningkashi tui hi convener wui eina leira, kala khangachang laa sā, khangachang seihā sālaga, ithum ayarli shokra, ayarli shoklaga flag dehoist hi sāra. Flag dehoist philan khangkatā hi iramwui awungva, awungawui apreiva sāmida khalei khayāshi kapaiya Wonmila Athari, a hi former chairperson na BWS wui, ana khangtāmira. Chithāda sāda ithum taida khalei function hila ringphālāk eina zangngarumsa, aruila ringphālāk eina zangkhuihaira, nathumli tarākha ningshiya kaji hi, yaruiwo akha sāda, ningshinaira kaji hāngngai. Ningshilāk haira. Aja ngashun ngarān ngayei hili rāzangkha mapung phāngasak haiya nathum saikorali hila chila da mahāngsangluike, aming mapansangluike, kha nathum saikorana program hi colorful sākhangasakwui vang saikorali ningkashi phongshokda leiya, iwui shong eina kala women shongwui einala ningkashi hi hāngmalanda lei. Chieina hili khanao sāda ina kachishat akhamang sāhaoke. Arui hili yorlabing click, photo khuikahai chi nathumna frame chānngaiya jiakhava list chi rāmikalu, ishi hi functionaries bingli. Chiwui athishurda ishina ashili number hiyākha chi hāngngaikha ashina frame chānmi kapai chi chānmilaga khuikhangaibingna khuiungmilu kaji hi nathumli kahāngna. Chieina arui ithumwui khangachang laali, ngashunwui ngarān hi kuphaokida, khangachang laali KKL 532 hi sāngarumsa, kala khangachang seihā hi Chairperson BWS Krihang Baptist Church ana sāmiranu. Chieina hi kakup ngashida dress mashinrangakha direct eina community hall li tālaga chā tāmangsersa, dress shinda leilaga chā makuiya sāra. Chieina kataina ngashida chā tāmangkhuisersa kaji hi nathumli hāngkhangaina. Aruiva 532 hi samphangngaikha saikorana khayākashi eina nganingkalaga ithum sāngarumsa. Rāmilu, he Varivara. Achāwui thāda mathuk Ningkashila masotla ithum saikorana mi khangayiya kasā Akhava Varivara. Proho nana Shungri Baptist Women Society wui 75 kakashunga Platinum Jubilee ngarān ngayei church na kala society na seihā sārā mamānlaga ayāwui eina thuilaga aja ngashun rāshungda Proho nana ithumli thanrākhami kala program ayāyāvali nana zangkhami chiwui vang ningshi mataiya, matailāk eina ram ngalei hiwui Women Society na ringvāki kaji mirin kala Varivara nana thanrāmi kahaiya mirin saikora chi phaningungda nali masot khami kala Varivara ringvāki kaji zatvāki kajiwui mirinli nali shitkasang kachihān eina ning khanganung leida ringvā kashapwui mirin chi nana chipemsangmiluishitlu. Varivara nana leishikhami, nana pheokhami, kala Varivara nana tekhamatei sākhami saikora chi aja zimiksho phaningkhaung hi eina mavaihaila zatvāki kaji mirinli mataikhamei, chuikhamei manglārinli Proho nana shirinmiluishitlu kaji nawui ming singda seihā sāya. Arui ngashunwui program matailāk kahai leikashiya yorlābingli sokhamila Varivara yaokahomana pāng khangkāda somihaira. Ningshi mataiya. Chimang maningla nawui kharinga tui einala Proho nawui kharinga Bible li shanao kayākhawui shitkasang eina khararchan eina pheingarumda ithum kachivana shākahai hi eina matanghaila ithumwui mirinli Varivarana zangda kharinga mirin ngasālāka kaji hila namingli seihā sāya. Ithumwui ngarān ngayei, ngashunwui ngarān ngayei saikora chingri eina haophokda ngachangmi kahaiwui vangla ningshishihaira. Ithumli kathara shim hiwui eina chingri eina chihoshokmiluishitlu da ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.